Oke sobat, saya kali ini mau berbagi informasi untuk bikin efek suara untuk kirim pesan di WhatsApp ya, biar lebih keren ada efek suaranya. Oke sobat, saya perkenalkan dengan aplikasi OpenMic ya, yang bisa di-download di Play Store dengan gratis. Itu awal tampilan pertama. Kemudian pilih aja di Go Live. Nah, di sini ada berbagai macam pilihan, terserah yang mau pakai. Anda sobat mau pilih yang mana. Saya kasih contoh aja, saya pakai Singer. Nah, begitu tampilannya. Kemudian kita harus ngisi kolom, terserah mau diisi dengan nama apa aja atau dikosongin juga bisa. Seperti ini, saya kasih contoh aja, saya tulis tes. Nah, kemudian pilih live tipe. Sendiri ya pakai privat, kalau untuk semua aplikasi ya pakai publik aja. Kemudian down. Nah, seperti ini tampilannya. Kemudian untuk menggunakan efek suaranya kita tekan aja yang namanya tombol output tes. Nah, itu keluarkan. Kemudian setelah itu kita kecilin dulu namanya volumenya ya. Setelah itu misalkan mau streaming efek juga bisa, kita tombol aja tombol merah lingkaran putih ya. Nah gitu, loading, kemudian connecting, starting ya, udah mulai kan, perbedaannya lebih panjang. Nah seperti ini. Dan kemudian kita bisa kasih background ya, biar lebih bagus lagi untuk broadcasting atau untuk apa di aplikasi lain, untuk saling berbicara atau telepon-teleponan atau di aplikasi yang lain yang bisa berfungsi sebagai berbicara ya. Begitu, saya kasih contoh lagi ini untuk kasih background musik ya. Kita tekan aja play. Nah seperti ini, baru loading ke pengelola file. Nah kemudian kita tekan pengelola file, terus kita terserah mau di penyimpanan Anda, terserah ya. Kalau saya di audio untuk penggunaan MP3, saya contoh aja kasih Betaria Sonata. Nah kayak gini. Sebelum kita menekan tombol play, kita kecilin aja dulu. Nah kira-kira kecil aja, agak mepet biar nanti enggak terlalu besar suaranya. Setelah itu kita tekan play. Nah, tunggu sebentar, nanti keluar. Nah gitu ya, kiranya cukup sekian buat semua sobat ya, mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa subscribe ya, biar saya kasih video yang lebih maju lagi. Sekian, terima kasih.